Aujourd'hui 13 décembre, grimpez avec moi sur la falaise, tout en haut, là-haut, là-haut, oui, pour le premier envol. Les histoires capillotractées présentent Les contes de l'Avent, c'est ce qu'on aime évidemment, parce qu'après c'est trop tard, alors oui, il y en a marre. Nous on veut des contes de fées, des histoires qui font rêver. Oui, juste avant Noël, on se fait la belle côté imaginaire. Oui, c'est les contes, les contes de l'Avent. Les contes de l'Avent, des histoires capillotractées. Hey! Oui, c'est les contes de l'Avent. Parce qu'après, oui, c'est trop tard, alors on fait ça plutôt avant le 25 décembre. Hey! La jeune mouette restait sur son rocher, effrayée de prendre son vol. Elle fit quelques pas jusqu'au bord de la corniche et battit des ailes. Mais la mer était trop basse, et la mouette était persuadée que ses petites ailes brunes ne supporteraient pas son poids. Alors elle recula tristement et alla se réfugier dans le nid où elle était née. Elle avait pourtant vu son frère et sa sœur courir jusqu'au bord de la corniche, battre des ailes et s'envoler. Cela avait l'air tout simple, tout bête, mais elle n'avait pas le courage d'en faire autant, voilà. Maintenant ses parents l'appelaient, la menaçant de la laisser mourir de faim sur sa corniche si elle ne s'envolait pas. Non, elle ne pouvait pas bouger, elle était comme paralysée par la peur. Oui, elle était terrifiée. Restée seule tout le jour, la mouette vit voler ses parents, encadrant son frère et sa sœur. Il leur montrait comment s'élever dans le ciel, tomber en piqué, frôler les vagues et plonger pour pêcher. Elle vit son frère attraper son premier hareng, tiens, et l'avaler goulûment. Oh, quel plaisir, quel bonheur. Tandis que ses parents gloussaient d'orgueil, bien évidemment. Quelle fierté d'avoir au moins un fils qui sache voler, qui sache pêcher. Mais il ne lui apportait toujours rien à manger, à lui, le pauvre. Le soleil se couchait maintenant. Le matin, la jeune mouette avait pu trouver un morceau de poisson séché, mais il n'y avait rien d'autre à manger. Elle fouilla l'herbe et les algues du nid familial. Elle prit même dans son bec des débris de coquilles d'œufs. C'est pour dire à quel point quand même la pauvre petite mouette avait faim. Les œufs dont elle venait d'ailleurs, ainsi que son frère et sa sœur, sa propre coquille d'œuf. Franchement, en être réduit à ça, vous vous rendez compte? Sa famille se reposait sur la falaise en face, tranquillement. Son père lissait les plumes blanches de son dos, sa mère était perchée sur une saillie de rocher, montrant son jabot blanc. Elle arracha un morceau du poisson qui gisait devant elle, puis frotta les deux côtés de son bec contre la roche noire. La vue de la nourriture rendit la mouette folle de faim. Elle aimait tant déchiqueter ainsi le poisson, puis gratter son bec d'un côté et de l'autre pour l'aiguiser. La petite mouette criait encore, suppliant sa mère de lui apporter à manger. Elle l'appela longtemps, l'air pitoyable, puis poussa un cri joyeux. Sa mère avait pris dans son bec un morceau de poisson et volait vers elle. Oh! La petite mouette se pencha avec avidité, piétinant le rocher d'impatience, essayant de se rapprocher. Mais, arrivée juste en face d'elle, sa mère ralentit et s'arrêta, les pattes en avant, les ailes largement ouvertes, battant à peine. Mais pourquoi ne venait-elle pas plus près? Pourquoi ne lui donnait-elle pas le poisson? La jeune mouette fit un mouvement en avant pour saisir la nourriture. Alors, avec un grand cri, elle tomba du rebord de la falaise et s'enfonça dans l'espace. Elle dépassa sa mère et tomba encore, écoutant le bruissement des ailes de sa mère. Saisie de frayeur, son cœur se figea, elle n'entendait plus rien. Mais cela ne dura qu'un instant. Subitement, elle sentit ses ailes se déployer et leurs extrémités fendre l'air. Elle ne tombait plus. Elle descendait doucement en planant. Elle n'était plus effrayée, un peu étourdie seulement. Alors, d'un grand battement d'ailes, elle s'éleva dans le ciel. Criant de joie, battant encore des ailes, elle s'éleva plus haut, encore plus haut. Redressant sa poitrine, elle fit face au vent. « Voilà qui est bien !»
s'écria sa mère, en s'élevant au-dessus d'elle. La petite répondit d'un cri, puis elle oublia qu'elle ne savait pas voler depuis longtemps, commença à descendre en piqué et à remonter. Elle se rapprocha de l'eau, volant au ras de son étendue transparente. Elle vit les vaguelettes blanches et mouvantes de la mer d'émeraude, sur lesquelles sa famille se posait. Il lui faisait signe d'approcher, l'appelait. La jeune mouette tendit ses pattes en avant pour se poser sur l'eau. Mais ses pattes s'enfoncèrent. Hurlant de frayeur, elle tenta de se soulever en battant des ailes. Mais ses pattes s'enfoncèrent encore, et son ventre toucha l'eau. La petite mouette ne sombra pas, elle flottait. Autour d'elle, les membres de sa famille lui criaient des félicitations, lui proposant des morceaux de poisson à foison, à gogo. Eh oui, ça y est, c'était le grand jour, le grand événement. La toute petite mouette avait fait son premier vol. À demain, les amis. Les histoires capillotractées.